Kalon bu mulod. Dari bunoe uroe leuho uroe geumeukhauri di ureueng ngeuntak ngon bajôh bu mugreb mantong bu mulod. Nyan, nyoe bu mulod nyoe, bu minyeuk. Nyan, nyoe. Ya, nyoe bu minyeuk. Alhamdulillah. Ya Allah, ya Rabbi, neubi keuh ureueng nyang meukhauri bu mulod, geumeuniek keu phang ulèe, beupanyang umu, beumuda raseuki, beuék geumeukhauri lom, nyoe panyang umu, beuék geumeukhauri lom mulod ukeue. Ya Allah, ya Rabbi, neubi keuh beumuda raseuki keu ureueng nyang khauri mulod untuk geupeurayeuk phang ulèe. Kareuna di phang ulèe cukôp hék bak geupeujuang agama Allah. Dari jahiliyah geupeugöt keu alam Islamiyah. Dari alam keugelapan nyang hana tatu'oh alam, jeuet keu alam terang benderang, taturi Allah, taturi Nabi, taturi ulama, taturi tabi' tabi'in. Deungon na Rasulullah, maka geutanyoe hana lah jahiliyah lagèe masa-masa nyang ka u likôt. Nyan kalon nyang keujeuet hana rugoe tameukhauri untuk keu phang ulèe. Kon jak meukhauri keu phang ulèe untuk tamong syeuruga phang ulèe, kon untuk takeunang nyang bahwasanya Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka geuba geutanyoe dari alam jahiliyah keu alam Islamiyah. Dan geutanyoe bak buleuen mulod nyoe taundang teungku trok u dayah bagi nyang na aneuk muda raseuki tayue ceurita masalah riwayat-riwayat Nabi, kiban Nabi bak geupeujuangan, geuba agama Islam. Geuceurita lah di teungku nyan. Meunyoe na péng teutajok keu teungku dayah. Ya, kareuna ka taundang gobnyan keunoe. Kira-kira geutanyoe ureueng kriet, liet, meusiribèe bèk teubiet péng tajok keu teungku, taceurita keudroe di rumoh. Teupeugöt peudiong-peudiong beugöt, óh lheueh nyan taék keudroe tapeugah haba ngon bèk payah péng, kareuna ladôm ureueng kriet. Jadi bèk geujak teungku, teungku bèk bi péng keu teungku. Maksud gobnyan kan bupre, jak bak dakwah bupre, teungku bupre, di teungku bèk geujak gobnyan geuminta eunta-eunta meusaboh ataupun kaméng-kaméng bhok geuék ngon bèk payah geuboh minyeuk. Nyan tabiat ureueng kriet. Teuma meunyoe tabiat kon ureueng kriet kon meunan, undanglah teungku. Ha, ubé mampu tajok seudeukah geuh. Hana geupeukheun di teungku meunyoe masalah ceurita keu phang ulèe. Göt, seukian teurimong geunaséh sigoe teuk keupada ureueng nyang ka neumeukhauri bu mulod nyoe. Amin ya rabbal alamin. Beuneuteurimong doa geuh, beugeupeuamphon desya geuh. Ya Allah ya Rabbi, nyang ka geumeukhauri keu aneuk yatim, keu fakir miskin, kaum duafa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.